nii , Truth is a beautiful thing saade ja ma seda nüüd väga täpselt ei mäleta , ainult ühe korra kuulasin , aga algus on tõenäoliselt midagi sellist . kolm akordi , G-moll on esimene ja no, seda saab mängida kahe käega , saab mängida ühe käe , seda , vabandust , kahe käega mängida ikkagi , aga akorde saab jagada nagu kahe käe vahel ära , võiks mängida niimoodi . aga et nagu elu lihtsamaks teha , siis ma jagan need akordid kahe käe vahel ära . G-moll , et siin on põhitoon , kvint , põhitoon . nii , nüüd ma hüppan nagu siia G-moll sekstakordi ja noh , lihtsalt meloodiline seis . Võtan selle aluseks ja siis panen ülejäänud nendele helidele , panen siis akordi helid alla . seda ma nüüd jällegi natukene mõtlen , mismoodi ma selle akordi nagu ära sean . et akord on nüüd D-moll F-bassiga . niimoodi , kas ma mängin nii või kuidagi teisiti või niimoodi . ja siis ma jõuan järeldusele , et vist on tead selline seade sellest akordist on kõige parem . Need akordi seadete ja kõlavuse leidmine , et see ongi võib-olla alguses selline asi , mida , mille peale ise on keeruline tulla , et noh , mis helisid kahendada , mida mitte . kuna akordi terts on bassis , siis tegelikult mul seda tertsi siin üleval enam nagu eriti vaja ei olegi , sest on hästi siukse resoneeriva soundiga bass siin . et üleval võtan siin , siin on see terts , siin on akordi kvint , meloodiline seis . ja ülejäänud helid siis ma valin nende põhitoonide kvintide hulgast . ja tegelikult ma mängin siis põhitoon , kvint , põhitoon , kvint . ja noh , ma tean lihtsalt seda , et see on nagu hea kõlane sound , et kui ma teda niimoodi mängin . ja nüüd lihtsalt meloodiline seis muutus , kuna seal originaalis oli . ja viimane akord oli S-mai 7 minu meelest . ja ma tean , et akord lihtsalt kõlab laias seades niimoodi hästi . see on nagu S-mai 7 põhikujus . lihtsalt see kvint nagu , need kaks heli oktaav kõrgemalt . nüüd kui ta läks edasi , siis see faktuur muutus nagu neljandik nooti peale vist . ma mängin sarnaselt neid akorde . aga nüüd jällegi see akordiseade on natuke erinev . vasakus käes näiteks mängin endiselt kahte nooti .